Morning. Moni nonse. Singing is very beautiful today. Kuimba kwa lero kwabwino kwambiri. You're very good singers. Paone kuti pali anthu odziwa oyimba ndithu pano. I don't understand what you're singing. Ngakhale sindikumva zimene mukuyimba. Vinjero's been trying to teach me Chero. Takhala waphunzitsa kuti adziwe kuyimba kapena Chichewa chathuchi. I'm not a good student, Koma aoneka kuti ndiophunzira okanika. but the singing is beautiful. Koma kuyimbako ndekuona kuti kwabwino ndithu. I want to have a lesson today about a subject that all of you will be interested in. Ndikufuna tiphunzitsanezo kaphunziro lina limene ndikupere tonse likhala ndi chidwi ndithu lilipere. When I was a boy, some of my favorite sermons to hear were on heaven and hell. Pamene anakali mnyamata, maphunziro amene amakonda kumva ndokhudza kumwamba kapena kujahena. I was very curious about what the Bible taught concerning these places. Anali ndi chidwi kufuna kumvetsetsa kuti Baibulo limakamba zoti chani zokhudza malo awiri amenewa. Oftentimes wondered what it would be like to be there. Komanso nthawi zambiri amakhala ndi chidwi kuti kumwambaku kuli zotani kapena kujahena kuli zotani. Not that I wanted to go to hell, Osati kuti amakhala chidwi chonga afuna kalowe kujahena ayi. but I thought, what would it be like to be there? Koma kodi amakhala ndi chidwi kuti kukakhala zotani kumeneko? As a kid, sometimes I would see pictures. Nthawi zina pamene uli mwana munthu umathaona zithunzi. Pictures of a volcano, Mwina umathaona zithunzi za malo ena amene mwina moto kapena phala la moto limatuluka pasi. Or pictures of a great fire. Komanso mwina umaona malo ena amene pali moto waukulu kwambiri. And I wondered if that was what hell was like. Nde nthawi zina maganizo kuti mwina kujahena ndi kuli chonchi. Sometimes the things we think about heaven or hell are things we learn from others. Nthawi zina mazokhudza kujahena kapena moyo osatha zinthu zimene timaphunzira kwa ena. Sometimes the things we learn about heaven and hell may not be based on Scripture. Nthawi zina timatha maphunzira zimene zokhudza jahena kapena moyo osatha koma sikuti za Baibulo ayi, koma mangomva kwa anthu. But I want us to talk about heaven and hell today. Koma lero ndifuna tikambe zokhudza kumwamba komanso kujahena. It's possible some of the ideas that we have about these places maybe give us the wrong impression. Nthawi zina ikokhala tinamvapo zinthu zina zokhudza malo amenewa koma zisali zolondolayi. So, five questions tonight. Zono nthawi ino tifuna tikambepo za mafunso 5 amenewa. What is heaven and hell? Kodi kumwamba kapena kujahena ndikotiko kapena kuti ndikotani? Where are heaven and hell? Komanso mwina umatha mafunso ati kodi kumwamba kapena kujahena ndikuti? Who will be there? Komanso nthawi zina mafunso ati kodi amene akakhale malo amenewa ndani? What will it be like to be there? Komanso nthawi zina umatha mafunso ati kodi kukakhala zotani kumeneku? And how long will they last? Komanso kumafunso ati kodi tikakhala ku nthawi yayitali bwanji? I believe all of us in here want to go to heaven, right? Ndikupata ambiri pano timafuna tikapite ndithu kumoyo osatha pano, eh? We're going to talk about heaven first. Choyambira tiyamba kukamba za kumwamba kumeneku. Heaven is the dwelling place of God. Tidziwe kuti kumwamba ndi malo amene kumakhala Mulungu. Job 22 and 12 says, Buku la Yobu 22 verse yake 12 kunena kuti, "Is not God in the height of heaven?" Amafotokoza kuti kodi Mulungu sali kumwamba? Psalm 33, verse 13. Buku la Masalimo 33 verse yake 13 imanenanso kuti, "The Lord looketh from heaven." Mulungu amayang'ana kuchokera kumwamba, amayang'ana pansi pano. Psalm 123, 1. Komanso buku la Masalimo 123 verse yake 1 imanena "I will kuti, lift up mine eyes, imanena kuti ndidzanyamula maso thou that anga dwells in heaven." mama kakuyang'ana kumwamba. And then in Matthew 6 and verse 9, Komanso tikaona buku la Mateyu chapter 6 verse yake 9, Jesus prayed, Yesu anapemphera, "Our Father which art in heaven." Pamene amapemphera anati, Atate wathu wakumwamba. Heaven is where God dwells. Tizindikire kuti kumwamba ndi kumene kumakhala Mulungu ndi. Heaven is where Jesus now is. Komanso tikama pano tikamba pano Yesuso ali kumeneko. In Mark 16 and 19, Buku la Mariko chapter 16 verse yake 19, Jesus ascended into heaven. Yesu anakwera kupita kumwamba. He sat down on the right hand of Ndipo God. anakhala kudzanja lamanja la Mulungu. And so heaven is the place of God, it's the place of Jesus. Ngati tikakamba za kumwamba ndi malo amene kuli Mulungu komanso kuli Yesu Khristu. Heaven is the most beautiful place that you Komanso could ever imagine. tikamaonanso kumwambako ndi malo okongola kwambiri. The Bible talks about heaven having pearly gates. Ndipo tikamakamba Baibulo amene amafotokoza zakumwambako ati ndi malo amtengo wapatali olokona mageti ake zipata zake. The color of pearl is one of the most beautiful colors man has ever seen. Apa akukamba za chinthu chimene chili cha mtengo wapatali, chinthu chooneka bwino chimene munthu sanachionepo. Pearl has adorned some of the most beautiful women, Ndipo tikamakamba amuna azathu achikazi amavala zinthu za mtengo wapatali. Some of the most beautiful buildings. Ndipo tikamaonanso anthu ena amamanga manyumba abwino. And the Bible talks about the gates being pearl. Komanso Baibulo likamakamba limakamba kuti zipata chakumwambako ndi chakupangidwa ndi mtengo wapatali. If the gates are made of pearl, Ndatangoganizani ngati chipata chili chooneka bwino, what must heaven be like inside? Nanga taganizani mkatimo. Heaven is a beautiful place. Ndiye tikamakamba zakumwamba ndi malo okongola ndithu. The Bible says it has streets of gold. Ndipo tikamakamba zakumwamba pamene kuti malo amene ali otero ali ndi chinthu cha mtengo wapatali misewu yake ya golide. You know, if you were going to describe a city, would you begin by talking about the streets? Kodi munthu tangoganizira kamafuna kukamba za mzinda kodi ungambira kukamba za misewu? The streets are usually dirty. Nthawi zambiri tikamakamba za misewu timakamba malo unakakhala osamalika kwenikwenayi. The streets are what we walk upon. Tikamakamba za misewu ndi malo amene ife timayendamo ndithu. The streets of a big city might be dirty and full of trash. Ngakhale tikamakamba mizinda ya mtengo wapatali koma misewu yake sitimene kukhala yokongola kwambiri. You never hear someone say, "I want to go to this city so I can look at the streets." Simunamvepo munthu kapena simudzamvapo munthu anene ndifuna ndipite mzinda wakuti ifo ndifuna nkaone misewu. We don't care much about the streets. Nthawi zambiri misewu tilibe nayo ntchito kwenikweni. But God takes the streets of heaven and describes them as gold. Koma tikamaona mu Baibulo Mulungu akunena za mizinda imene misewu imene kuti ndi yagolide. If the streets are made of gold, what must the whole city be like? Tangoganizani ngati misewu yopangidwa ndi golide nanga mzinda wodiotani. The Bible also says that heaven is a place where there's no night. Komanso Baibulo limafotokoza kuti kumwamba ndi malo amene kulibe usiku. Revelation 21, 23 to 25 Tikaona buku says, la Chivumbulutso chapter 21 verse yake 23 mpaka 25 imakamba zimenezo kuti kulibe usiku. "And the city had no need of sun, neither moon to shine in. Komanso kumene kusikufunika dzuwa kaya mwezi kuti kuwale ayi. For the glory of God did lighten it." Chifukwa choneri chifukwa choti kuli Mulungu kumawala basi. You know, nighttime can be scary for some, Nthawi zambiri anthu ambiri usiku umakhala opsa. Especially if you are a child. Mama katangoganizirani mwana. Sometimes a little child will get lost. Nthawi zina mwana amatha kusochera mwina. A little child was lost earlier today and had to find her mom. Tinaonapo mwana wina anabwera apa anasochera ndi mayi ake amasakana wina ndi zake. To be lost is a terrifying experience, Ndipo munthu woti wasochera kapena woti watayika chinthu chodandaulitsa kwambiri. Especially for a child. Makamaka kwa mwana. But not only do children not like the dark, Si ana okha amene amadana ndi mdimayi. but adults don't like the dark. Komanso akuluakulu ambiri sitifunanso mdima wano. That's why we want a torch. Makamaka chipake nthawi zambiri ukabwera mdima timayatsa nyali zathu. We want a candle Timatha makandulo. So that we can overcome the Makamaka darkness. kuti mdima uthawe kapena uchoke. Well, God takes the fear of darkness away in heaven. Koma kumwambako Mulungu anachotsa mdimawu. There is no night in heaven. Kulibeko usiku. Always light. Nthawi zonse nkowala basi. Heaven is also a place of newness. Komanso tikakamba zakumwamba ndi malo a zinthu zonse zapamwamba za nyowani. Isaiah 65, 17. Buku la Yesaya 65 verse yake 17. God said, "I create a new heaven." Pamenepo Mulungu anati And a new earth. tsopano. 2 Peter 3, 13. Buku la 2 Petro chapter 3 verse yake 13. We look for new heavens and a new earth. Amatiwuzanso kuti timayang'anira zakumwamba kwatsopano dziko latsopano. We get excited about new things. Nthawi zambiri anthu timakhala osangalala ndi chinthu cha nyowani. Someone gives you new clothes, Mwina munthu akakupatsa new chovala cha shoes, nyowani nsapato za nyowani. Maybe something else that's new, a new car, Kapena akakupatsani a new motorcycle, a new bicycle. Njinga kaya ndi New galimoto. things, we like new things. China chilichonse chikakhala cha nyowani. The heaven is described as a new place. Ndiye kumwambako kumakambidwa kuti ndi malo a nyowani. And it's new continuous. Ndipo ndi malo oti amadzakhala a nyowani mpaka kale. It never ceases to be Ndi new. malo oti sadzakhala kwa kale. What a beautiful, wonderful place heaven is. Tangoganizani za malo amenewa. Who's going to be in heaven? Kodi akakhale kumwamba ndi ndani? Those who live faithful under the law of Moses, Ndi anthu amene anakhala okhulupirika nthawi ya chilamulo cha Mose. But those also who live faithful under the law of Christ. Komanso onse amene akhala okhulupirika pansi pa ulamuliro wa Yesu Khristu. The law of Moses has now passed away. Lamulo la Mose linapita. We live under the law of Tili Christ. pano pansi pa ulamuliro wa Yesu If Khristu. you want to go to heaven, you must live faithful under the law of Inu Christ. ngati mufuna kupita kumwamba mukhala okhulupirira pa lamulo la Yesu Khristu. Heaven is a place for those who've believed, Kumwambaku ndi malo anthu amene anakhulupirira. Those who have repented of their sin, Onse amene analapa machimo awo. Confessed the name of Jesus, Komanso amene anavomereza dzina la Yesu Khristu. Been baptized for the remission of Amene sin, anabatizika mu ubatizo wa madzi ambiri kuchotsa machimo awo. Those who are striving to live faithful to Ndipo God. onse amene tsiku ndi tsiku akuyesetsa kukhala okhulupirika. The Bible says, "Be thou faithful unto death, and I'll give thee a crown of life." Baibulo limene likhala okhulupirika mpaka na imfa kuti zalandire korona wa moyo. Who will be in heaven? Kodi ndani amene akalowe kumwamba? It is the faithful, Ndi okhawo amene God's alokhulupirira. Children. Ana a Mulungu. What will it be like to be there as Koma God's kumafunsa child? kuti kodi kumwambako kukakhala zotani? Heaven will be a place of incredible joy. Tikumbukire kuti kumwambako kukakhala chisangalalo chosatha. The Bible says in heaven there is no sorrow. Baibulo imati kumwambako kulibe kudandaula. Revelation 21:4 says God will wipe away all tears. Buku la Chivumbulutso chapter 21 verse yake ya 4 akunena kuti kumwamba Mulungu akachotsa misozi yathu yonse. In this life we shed many tears. Timadziwa moyo muno timakhala anthu tikulira tsiku ndi tsiku. We suffer many losses. Timakumana zinthu zambiri zotidandaulitsa. We grieve often. Timakhala tikulira pa zinthu In heaven zosiyana. there will be no sorrow. Koma kumwambako kulibe zimenezi. In heaven there will be a place of rest. Kumwambako kukakhala malo a mpumulo. Many of you work hard every day. Ambiri pano timayesetsa kupanga bizinesi ntchito zosiyanasiyana. At the end of the day, you get to rest. Ndipo nthawi zina ukaweruka basi mukapita nyumba ukapuma. Heaven is a place for God's children to rest. Koma kumwambako ndi malo amene kuti tsiku ndi tsiku likakhala tikupuma. Matthew 11, verse 28. Buku la Mateyu chapter 11 verse 28. Jesus said, "Come unto me, all you that labor, and I will give you rest." Yesu anena kuti nonse amene muli olema ndi othodwa bwerani kwa ine ndipo ndidzakupatsani mpumulo. The closer we get to heaven, Pamene tikuyandikira kupita kumwamba, the more we want to rest. ndi pamene tidzere kukhala ndi chidwi choti tikapumule. Heaven is a place of rest. Kumwamba ndi malo a mpumulo ndithu. Heaven is a place where there will be a homecoming. Ndi malo amene tikamakafika amene tikafika mchisangalalo ndithu. There are many people that we love and cherish in this life. Pali anthu ambiri pa dziko lapansi pano amene timakonda ndipo amene timafuna kukhala nawo These ndithu. people have been very faithful to God. Pali anthu ambiri amene akhala okhulupirika pa dziko lapansi And pano. now they've gone on. Koma anthu amenewo anamwalira anapita. One day we can have a reunion with them Koma tsiku lina tikakumana nawo. if we live faithful to Koma God ngati ifenso ourselves. tikhale okhulupirika mwa Yesu Khristu. What? How long will heaven last, Koma though? kumafunsa zoti kodi kumwambako tikakhalako nthawi yaitali bwanji? We're used to things beginning and ending. Nthawi zambiri anthu tinazolowera kuti zinthu zimayamba ndiye zimakhala mpothera ndithu. We began this meeting yesterday. We will end tomorrow. Msonkhano unaoyamba dzulo mawa kuyembekeza kutha. But what about heaven? When will it end? Koma kodi kumwamba kukakhala kuli koyamba mpothera? The Bible says heaven is eternal. Baibulo limanena kuti kumwamba tikakhala mpaka kale. The Bible says in Isaiah 66, verse 22, Buku la Yesaya 66 verse yake ya 22 imanena kuti the Lord says concerning heaven Mulungu pamene manena zokhudza kumwamba kumeneko that your seed and your name will remain there. amanena kuti tikakhalako kumeneko moyo wathu wonse. The Bible says in Matthew 25, 46, Buku la Mateyu 25 verse yake ya 46 imanena kuti the righteous will go into life eternal. anthu onse amene anakhulupirira adzakhala moyo wawo wonse kumeneko. Heaven is going to last forever and ever. Kumwamba tikakhalako It's ndipo kukakhala never kale. going to end. Sikukatha. Isn't that a wonderful thing? Doesn't that get you excited about Kodi si heaven? zinthu zosangalatsa kwamamva zakumwamba? We also want to talk about that other place today. Komanso tileronso tifuna tikambe za malo enawo. Because if I don't go to heaven, I only have one other place I can go. Chifukwa chonena kuti ngati munthu sapita kumwamba ali ndi malo enanso amene amayenera kupita. And the Bible calls this place hell. Ndipo Baibulo limanena kuti malo awa ndi Gahenayo. Hell is the place where Satan will dwell. Ndipo malo amene anapangidwa kuti ukakhale Satana ndithu. Matthew 25, 41. Mateyu 25 verse yake ya 41 imanena zimenezo. The Bible says that those who are wicked will be cast into the lake of fire with the devil and his angels. Anthu amene ali osachita chifuniro cha Mulungu akaponyedwa kumeneko pamodzi ndi Satana komanso ndi angelo ake. Hell is the abode for the devil. Ndipo malo amene anapangidwa kuti ukakhale Those who Satana. have lived wicked in this world. Komanso anthu onse amene achita kukhala moyo osachita chifuniro cha Mulungu akhala kumeneko. Revelation 12 and verse 7 through 9, Buku la Chivumbulutso chapter 12 verse yake 7 mpaka 9. it teaches us there was a time where Satan could come before the presence of God. Panali nthawi imene Satana amatha kubwera pamaso pa Mulungu, But he's been cast out of heaven. koma anathamangitsidwa kumwambaku. Peter says in 2 Peter 2 and verse 4 Ndipo Petro ananenako mu 2 Petro chapter that God spared not angels which sinned, chifukwa kunena dolo Mulungu sanasunge angelo amene anachimwa, and that the devil is walking about as a roaring lion, seeking whom he may ndipo devour. sakuti zoti Satana akuyendayenda ngati mkango wobangula kufuna kuti achimwitse anthu. That's not a place you want to go, is it? Kodi ndi malo amene mufuna inu mukakhale? But yet, hell is the place for people who won't repent. Koma mukumbukire kuti ku Jehena kumalo amene kukakhala anthu amene safuna kulapa. The Bible says, "Know you not Baibulo ikunena muzindikire chinthu ichi. The unrighteous shall not inherit the kingdom of Anthu onse God. osalungama sakalowa mu ufumu wa Mulungu. Be not deceived. Musapusitsidwe. Neither fornicators nor idolaters, Onse achigololo kapena achiwerewere, adulterers or effeminate, ndipo onse amene amachita machimo amenewa, nor abusers of themselves with mankind, komanso anthu opanga zinthu zosayenerera ngati nor munthu, thieves, nor covetous, akuba kapena amantha akaya otani, nor drunkards or revilers, makamaka amowa akaya oledzera or amenewa, extortioners makamaka achinyengo onse, shall inherit the kingdom akuti of gulu God. limeneli silikalowa mu ufumu wa Mulungu. If I commit these sins and don't repent, Ndipo munthu ngati wachita machimo ako masanalape, then hell is my future ndiye home. muzindikire kuti ku gahena kumene kukudikirani. Who is it that will be sentenced to the judgment of hell? Kodi amene akaweruzidwa kupita ku gahena ndani? 2 Thessalonians chapter 1 verse 7. Timaona munthuwa Atesalonika chapter 1 verse Bible 7. says, Baibulo limanena "And to kuti you who are troubled with us, kuti inu amenenso muzunzika pamodzi ndi ife, when the Lord Jesus shall be revealed from heaven pamene Yesu adzaonetsedwa kuchokera kumwamba, with his mighty angels pamene abwera ndi angelo in ake, flaming fire, komanso adzabwera mu moto taking waukulawo, vengeance on them kudzapezekera kudzabwezera onse amene that know ana- not God amene samudziwa Mulungu, and that obey not the gospel komanso of amene Jesus Christ." sanamumvere uthenga wa Yesu Khristu. You see, if I don't obey the gospel of Christ, Mudziwe kuti ngati sitimvera uthenga wa Yesu Khristu, then hell is in my future. tizindikire kuti gahena ndi amene atidikira. Those who do not obey the gospel of Christ Onse amene samvera uthenga wa Yesu Khristu will not inherit heaven, sakapita kumwamba, but they will inherit hell. koma adziwe kuti gahena ndi awadikirira. The Bible says in 1 Peter 4 and verse 17, Baibulo limanena zimenezo pa 1 Petro chapter "What 4 shall verse the 17. end of them be that obey not the Kodi gospel?" akuti zidzathera bwanji amene samvera uthenga wa Mulungu? If I don't repent of my sins as Jesus commands Ngati Yesu pamene analamulira kuti tilape in Luke verse 13:3, pa buku la Luka chapter 13 verse 3, if I won't confess Christ before men ngati sitivomereza Yesu Khristu pamaso pa anthu, as taught in Luke 12, 8 to 9, monga zimene anaphunzitsa pa buku la Luka chapter 12 verse 8 mpaka 9, if I won't be baptized for the remission of my ngati sins, sindibatizidwa cholinga chotse machimo anga, heaven will not be my home. ndimuzindikire kuti kumwamba si kwanu, I'll be cast into the lake of fire. koma kwanga ndi ku gahena. A child of God must be faithful. Mwana wa Mulungu ayenera kukhala okhulupirika. Paul said that he buffeted his body daily lest he should be a castaway. Paulo ananena kuti anayesetsa kuzisamalira thupi lake kuti mwina nayenso angapezeke kuti watayika. If the great apostle Paul could be cast away, Tangoganizani ngati mtumwi Paulo atakhala kuti watayika, any one of us could be cast ndekuti away aliyense akhoza kutayika ngati sasamala, if we're not faithful to God. makamaka ngati sitikhala okhulupirika. We have to work hard and diligent Tiyenera kukhala woyesetsa ndithu kuchita chifuniro cha Mulungu, in order to go to heaven kuti makamaka cholinga lake tidzapelewa kumoyo osatha, and not to suffer the pain of hell. makamaka kuti sakapezeke ku gahena. What will hell be like? Kodi gahena akakhala bwanji? The Bible says it is like a fire that never goes out. Akunena kuti kukakhala moto osatha. There's a place in the States, Kwawo ku America pali malo ena, in the state of Pennsylvania. malo ena muzinda wina kumeneko, There is a fire that has been burning for over 50 years. akuti kuli moto umene unakhala ukuyaka panopa wakwanitsa zaka 50 It is a ukuyaka. fire that is burning inside the earth. Ndi moto umayaka pansi pa nthakapa. It was started by someone burning trash. Ati inayamba ndi nthawi imene munthu akanayatsa zinyalala. They were burning trash at a coal mine. Amayatsa moto pa malo amene amafukulapo zinthu zina And kumeneko. the coal caught fire. Ndipo pamene pajapa zinapeza kuti zija zayaka moto, And all of the tunnels in the ground began to burn. ndi pasipo panapeza kuti payamba kuyaka basi And pakale. they have spent millions of American dollars trying to put the fire out. Atanatenga ndalama zambiri boma la kwawo kuti moto uzime, And they cannot do it. koma alephera. It keeps burning. Moto kuyakabe pakalero. Hell is like that. Ndakukumbukira kuti jahena ulinso ngati choncho. There is not enough money in the world Kulibeko ndalama zimene zingakazimitse moto wa ku in jahena, order to put the fires of hell out. kwa moto umene usunga zime ndithu. It is a place that will burn Ndi forevermore. malo oti adzayaka mpaka kale. If I am in hell, that's where I will be forevermore. Ngati munthu wapita ku jahena akakhala umeneko mpaka It is a kale. place that the most vile people will also be. Ndi malo onena anthu onse amene ali osachita chifuniro cha Mulungu oyipa dziko lapansi akapezeka You umeneko. think about some of the worst people to ever walk the face of the earth, they'll be in hell. heaven. Tangoganiza za anthu onse amene maganiziro oyipa amene analikhalako pa dziko lapansi pano akapezeka kumeneko. But you know, one can be someone who's a good moral person and still be lost. Nthawi zina munthu ukazakhala munthu wooneka ngati wachikhalidwe chabwino koma ukatayika ndithu mmadziwa. There is a man in the Bible in Acts chapter 10 named Cornelius. Buku la Machitidwe chapter 10 munthu wina dzina lake Korneliyo. He was a good moral man, Anali munthu wakhalidwe labwino zinthu zambiri. but he needed to repent and be Koma baptized. munthu amene afuna kuti alape nkubatizidwa. He still had sin in his life. Anali ndithu ndi machimo m'moyo mwake. As good as you may be, Nthawi zina ukhoza mati ndine munthu as wabwino. good as I may strive to be, Nthawi zina ukhoza mafuna yesetsa kuti ukhale munthu wabwino ndithu. I still have sin in Koma life. mudzoti ndili ndi tchimo ndithu. You have sin in your Ndili life, ndi machimo ndithu. and you must repent of that sin. Chofunika ndikulapa. You must be baptized in water Ndipo tibatizike mu ubatizo wa madzi and ambiri. live a faithful Christian life. Kukhala moyo okhulupirika wa chikhristu. Hell is a place of great grief and remorse. Kujahena ndi malo amene kuli zinthu zowawa kwambiri. Some people do not understand how serious hell is. Anthu ena samamvetsetsa kuti jahena ndi woopsa ndi bwanji. I had a man in the States tell me one time. Panali munthu wina ali wawo ku America uko ananena izi. He said, "When I die, I want to go to hell." Ananena kuti ndikufuna nkadzamwalira dzapite ku jahena munthu anauza choncho. He said, "I picture hell like a place of great parties Ana aye akalero ku jahena ndiona ngati kukakhala madansi abwino where kwambiri. people can sit around and drink alcohol Kukakhala kumwa kuledzera kumeneko. and can have a good time." Ndipo kukakhala zosangalatsa amaganiza choncho. He does not understand about hell. Munthu ameneyi samvetsetsa zokuti Hell is not a place for a party. Ku jahena kulibeko madansi. It is not a place in which there is joy. Sikumalo oti kukakhala kusangalala. It is a place of suffering, Kukakhala malo ozunzika. a place of tears, Malo olira usiku ndi usana. a place of pain, Malo onena kuti kumva ululu osatha. and it will continue on forevermore. Komanso kukakhala opitirira mpaka kalekale. The Bible says that hell will be eternal. Tikumbukira kuti jahena kukakhala moyo wathu wonse. Matthew 25, 46. Buku la Mateyu 25 verse 46. These shall go into everlasting punishment, Anthu anafotokoza nawo akalowanso ku jahena osatha. but the righteous into life eternal. Koma anthu amene alungama moyo osatha wachisangalalo. Just as long as heaven will be heaven, Monga ngati kumwamba kukakhala kumwamba. hell will be hell. Komanso jahena akakhala jahena ndi. Man doesn't like that doctrine. Ndidziona anthu ambiri sakonda kumva zimenezo. It doesn't fit with who he thinks God should be. Iwo amaona ngati a Mulungu sangapange zimenezo. Some try and alter God's teaching regarding hell. Ena amafuna kusintha chiphunzitso cha Mulungu wokhudza jahena. The Catholics have their doctrine of purgatory. Anthu ena monga kanachitalo ndi chiphunzitso chawonso chokhudza malo ena kuti mukamwalira mayima pena pakekaye. Because they don't like the doctrine of hell. Chifukwa makasafuna kuti amve zokhudza mawu a Mulungu. The Mormons have their doctrine of baptizing people who've already died. Ndiponso pali chipembedzo china cha mamamona amene amakhulupirira kuti kozobatiza munthu amene Because they don't wamwalira. like thinking about that person being in hell. Chifukwa safuna kuganiza kuti munthu akamwalira makozopita jahena. The Jehovah's Witness have a doctrine. Ndiponso enanso monga ambona aliso ndi chiphunzitso chawo. They say that if you're wicked and you die, you just burn up instantly. Amanena kuti ukakhala kuti ndi olakwa kapena ochinga ukangoti wapsa basi zimatha basi zatha. Oh, that would be a good way to leave Zimakangati kuti abasi watha ngati because you wouldn't continue to suffer. But But that's not what the Bible teaches. Koma Baibulo siliphunzitsa kuti ukangomva zatha The Bible basi. teaches hell is eternal. Baibulo limaphunzitsa kuti jahena likakhala moyo wathu wonse. And because hell is eternal, Ndipo pozindikira kuti jahena ndi woti likakhala mpaka kale. we need to strive to live in the place called heaven. Tiyesetse kuti likathe kukakhala malo okhudza amene timatchula kuti moyo osatha ku paradiso. The sad thing about it is Koma zomvetsa chisoni ndizi. that no one wants to go to hell Palibe wa munthu amene who afuna really knows what hell is, makamaka amene amadziwa kuti jahena chani. but the Bible teaches many will go to hell. Koma Baibulo limanena ambiri akalowa ku jahena. Jesus said the road to heaven is straight and narrow, Yesu ananena kunena kuti pali njira yopapatiza. and few there be that Ndipo find it. ndi ochepa amene amayipeza njira imeneyo. That many are walking the broad way, Koma ambiri akuyenda njira yotakata. and many will be lost in hell. Ndipo ambiri akatayika ku jahena. Are you on the road to heaven today? Kodi inu muli pa njira ya ku moyo osatha? Or are you on the road to hell today? Kapena mukaona mmene muyendera muli njira yopita ku jahena? Are you striving to be faithful to Jesus? Kodi mukuyesetsa kuti mukhale okhulupirika kwa Yesu? Or are you living just as you want to live? Kodi mukuyendera mukukhala monga mmene muyenera kukhalira? Be faithful to Jesus Christ, Khalani okhulupirika kwa Yesu Khristu. and you will inherit eternal life. Ndipo mukalandira moyo osatha. You may be here today and you're not a Christian. Ndiyotenga muli pano koma sinu mkhristu. You're a good moral person, Ukazakhala munthu wabwino but you still have sin in your koma life. kudzati munakali mmachimo ndithu. All have sinned and fallen short of the glory of God. Romans 3. Pa buku la Roma chapter 3. And so you need to be baptized into Christ. Koma chofunika mwene obatizidwa mwa Yesu Khristu. And we want to encourage you to do that this very hour. Ndiye tifuna tikulimbikitsani nthawi yoti mubatizikeyo ndino ndithu. We're going to sing a song of invitation. Timba nyimbo ya mayitanidwe. And if you need to obey the gospel, we want you to come and stand. Ngati mufuna kutsatira kapena kumvera mawu a Mulungu mubwera kutsogolo And our kwanu. brothers will assist you. Ndipo amalando amene akuthandizeni ndithu. If you are a child of God and you've been going the broad way, Mwina ukazakhala kuti ndiwe mwana wa Mulungu unabatizika kale koma umayenda njira yotakata. come back to the narrow way. Bwererani ku njira yobabatiza. Repent of that sin in your Lapani life. machimo anu muchotsani moyo mwanu. Let the brethren pray for you and encourage you. Abale adzakulimbikitsani kupemphererani inu. Hell is too hot. Mudziwe kuti jahena ndikocha. Heaven is too great. Koma kuparadizo ndi kwabwino kwambiri. Do you want to go to heaven or hell? Kodi mufuna kupita ku jahena kapena ku moyo osatha? I think you want to go to heaven. Ndikuti mufuna kupita ku moyo osatha ndithu. And you need to obey the gospel today. Koma chofunika ndi kumvera uthenga wa Mulungu You need to lero. be baptized today. Muyenera kubatizika mwa Yesu Khristu lero. Don't put it off. Sizongonena kuti basi That's what kungomapasa. the devil wants you to do. Satana afuna kuti musabatizike. He wants you to not respond. Afuna kuti musamvere izizi. Jesus wants you to come. Koma Yesu anena kuti bwerani. And we sing this song and we want you to come. Ndipo amene tikuyimba nyimbo iyi tikufuna inu mubwere ndithu. Will you come right now while we sing the song? Tikupemphani mubwere pamene tikuyimba nyimbo ya mayitanidwe. Come to Jesus. Bwerani kwa Yesu Khristu.